Halo guys, kita udah nyampe di Sior. Sekarang kita mau naik situ ya. Assalamualaikum. Mak. Sagak lah. Kijang lagi. Assalamualaikum. Kakak. Iyo. Tu kakak lah tingga ajo tu situ tu. Oh. Awak pulang ya. Talua ampek, terus, apo, dendeng ciek. Eh, kalau talua ampek tu, apo tu? Tak tahu. Yes. Kalau talua ampek tu, apo tu? Kalau talua ampek tu, apo tu? Kalau talua ampek tu, apo tu? Tak tahu. Potong. Ayam bara? Ayam duo. Ayam duo. Eh, siapo tadi, si Rima ayam lo? Ayam. Sapiriang. Eh, kakak? Duo piriang, duo piriang ayam. Ayam masih tagak foto. Habis ka duo piriangnyo? Habis duo piriangnyo? Ayam iyo. Ayam duo piriang. Talua, talua, talua goreng. Talua ampek tadi. Ulang-ulang manyabuikannyo. Ikan ado yang makan ikan tu? Itu tadi sapotong situ, sapotong situ. Apa banyak, Bang? Iyo, iyo. Sapotong situ, sapotong situ. Kambiang habis. Berarti duo dendeng tu. Kambiang habis, kan? Kambiang ado makan? Cancang ado makan cancang? Iyo. Duo. Duo. Randang? Ndak. Ikan goreng-goreng tu ado ni? Ikan goreng ndak ado, Cik. Ado TikTok ko. Iyo, carilah TikToknyo. Astagfirullah. Kau download dulu, yo. Kau download dulu. Eh, download dulu. Iyo, sabanta, sabanta, yo. Onde, nan sabanta deh. Lah ka malam lah, ayo, alun tibo leh. Copek lah, urang nunggu dinyo ajo leh. Abis TikTok baru situ foto yo, bawah yo. Eh, batambah pulo lolok pe. Hai guys. Hai guys. Sekarang kita di mana? Kita lagi di Kopi Ijo, Kopi Ijo. Lagi dicari tempat. Dibaliak nak. Masih dari Jalan Insinyur Soekarno Arif, the best in town, dan masih bareng announcer Dewi. Iya, hai. Di Radio FM. Masih dari Bengkel Sinar Pagi. Dan Sari Optical. Atau Perasak. Dan Toko Wan Susila Baru. Haji Wan Susila Baru menyediakan.